Mugavana we county ya Nyamira omoske Amos Kimomi Nyaribo ni olitkolia rero esokia na kwigerera inchira obutumeki bw'ekibesa ase county yo bunaboko korekana buya mbiyamo n'abantu baitu ba Nyamira onadaga nkwanere yende Senator Okong'o ryoka samatanga amuna kibesa kyibirwe kibesa ekero toko uchibesa litanga yera watachibesa lewe todena natome chibesa Senator yo matabwati chinguru chokoro chibesa Senate as a Senate nere ile chinguru chokoro chibesa. Number 2 ekero toko matumisi order general nera wacheki na matumisi akorubu yose akorubu kwanza mnabona chibesa toko nyoro mwaka oyo yoche 5.3 billion. As h 5.3, 3.8 jenda seme shahara yaba kori emermo. Echinde chigo tigara na itoko rama yo na itoko redi sector mebara na itoko ora materials abana basomeriwa na kire yendo kagandreta na itoko ora nonye ne diesel abakori emermo bawo tumya chigari kwenda okore ngasi korora baremi korora abanyabiashara ebintu bnebi iyo kibeza kibotegera ukira abanga 1.5 billion na seji 1.5 kwanyoranga 700 chairu na bending bills ichatigara 700 na choko bagoro senchizana iyo amana ya cheto kwana about industrial park yare ngene yento yo wajecha tu ikiagara chibesa chichi asoje industrial park zile badiri ya Bwango foundation ya take a lot of time naende akrochi wakanwa a committee nero was supervised project a demand by engineers waru certificate chiwesha ya wakanwa contractor igo a project na contract kwa gacha na chiwesa chiwakano kulingana ne certificate cha engineers igo owo daraundi ateberigereria Nyaribo chibesa Nyaribo ndiye chibesa onyendi na chibesa tamaji asa ko report y'abantu bayibire yagona kuoga mwe barara ganjira abantu bare chibesa asinari bakorirwa ito you report anti corruption ose DC yao iwo tabazo biyo na muntu tachizikuru tamaiti namanyete anya gotete chikura ndu yangu sabaye chikura ebiroge byebi abana inji na ubara kwa chikura kibara kwa chikura urembero lakini yo saba muntu kyora kwa chikura sabe kura yao keba sera yao atebenje chokora nyeri batari okora igo